Nigerians don dey vex this morning say why Shettima go send message give dem say make dem no talk anyhow, make dem no do anyhow because of their hardship. As I dey tell you so, our social media handle for other channel, for other social media now don catch fire. Say why Shettima, the vice president of the Federal Republic of Nigeria, go tell Nigerians say make dem no do anyhow, make dem no talk anyhow because of their hardship. And some of the questions wey be say Nigerians dey ask am for that statement now be say if hungry man get patient, if hungry man get manners. Una put human being for hunger wey be say him salary no fit buy half bag of rice for the whole of the month. So wetin the man go come chop, and him go come work for the whole of the month, and you tell am, you put am for hunger, you say make e no talk anyhow, make e no do anyhow because of their hunger or hardship. Nigerians dey vex this morning, my people. Make una chook mouth for comment section. Make we tell dem say we no dey happy for that talk wey him talk. Say instead of him to just keep quiet as vice president, make he just dey collect him salary. Anyone wey him tell Emilokan, wey Emilokan no gree do, make him just keep quiet him own. He no keep quiet. He dey tell us say make we no do anyhow, make we no talk anyhow. Yes, he dey talk am from the legal perspective, but Nigerians dey vex because hungry man no get patient. This matter wey I dey tell you so na for Lagos State University na him talk am, when dem get one lecture for Muslim brothers and sisters, wey be say him come send him representative wey dem dey call Hakeem Baba Ahmed dem. As him send am, put the man picture. I find all the internet, look at the Hakeem Baba Ahmed, Hakeem Baba Ahmed, abi wetin be him name. For the whole internet, none of him picture clear wey I look. I no know either na him colour wey dey reflect the camera come dey make every place dey do wham, I no know. Handsome man. Abi no get better photographer. Look at another picture wey I go find. None of them clear. Look at the bro, look at the uncle there. Look at him. Look at him. Na him send go Lagos State University. Go talk that thing. Say make Nigeria no talk anyhow. And somebody even for my comment section for Facebook come say either make him mold 500, make him blow the man name. Why him go talk like that? I say no, don't calm down, don't talk like that, my brother. Because if you blow this one now, no, you just get better problem for your family. So make we just dey calm down like him talk, but make dem know say we no dey happy. Nigerians are not happy. We are hungry. We are hungry. Nigerians are hungry, and I'm letting the world to know say Nigerians dey hungry because minimum rice, one bag of rice for Nigeria here is 60 something thousand. While salary is 30 something thousand, is less than 30,000. Salary of the whole month is 30,000, lower than 30,000. Some are even collecting 20 something, and bag of rice is 60 something thousand. That is to say, human being cannot buy half bag of rice to give his or her family. And so what about tomato? How do we even cook and chop? Transport, water bill, school fees, everything that is a bill to Nigerians. How are we paying it? It's not the business of government. Another thing again, wey send this man make e talk, make I dash person 500, make I no do am because of God. Another thing wey talk, wey dey vex us, wey dey vex Nigeria now for social media, wey be say, you know say we be social media warrior. That is where we get power, dey do our thing. Wey talk now be say the problem wey we dey face today na the result of past government. What nonsense is nonsense talking? Sorry, forgive me. Wetin I dey talk sef? Na no say I be comedian, but the thing dey vex me. Eh? What nonsense? Is it nonsense? Is it nonsense? Nonsense? Non. Ah, oh, okay. Grammar. E escape from my mind, but make I let una know say Nigeria no dey happy. Na dem wey be APC. And then they tell us say past government again. Another one go come again. Say Emilokan, na me go reach. They go come do the wetin they wan do. Say na Emilokan, e reach them. The next thing be say they go tell us say na past government. Na so we go dey deteriorate, deteriorate for this country. Wey hunger dey this country. So Nigerians are angry and they are pouring their angers already. Wetin Shettima talk no be say e bad. Say make we no do anyhow, make we no talk anyhow. Yes, if you want make person no talk anyhow, no do anyhow, make una understand say una suppose do the right thing for us. We love una, we love all of you. Unto una be our papas, and na una turn the thing reach. That's why una enter there. Yes, e Èmi ló kàn, na e reach. Una don enter there. God bless you people. But make una do better for us now. Poor man no fit build house again. Maybe una don go get shares for cement now. Cement now is almost not less than 10,000 naira to buy. Poor man no fit build house again. That is to say, poor man will reach 100, 300 years, he cannot build house for his life. Why una do like this now? Make una remember say anybody wey do bad thing go give account to God. Anything wey una dey enjoy now, make una know say una go give account to God. As Baba Buhari don show us shege, don go so, one day, one day go give account to God. The Jonathan wey we say we no like, we no like now, we dey miss the guy because in time we no suffer. So we no care wetin you do to make us no suffer. Our big papa, wetin be name, wey give government, give Jonathan. He no suffer us. The man, I mean, the man na him be the best president ever that Nigeria produce, even better than Jonathan. But good people no dey last now. Na so e dey be. Before you know, they don Colombia the man. Na Colombia I talk, I no say make they do am anything. See him face. Oga, good morning. Abeg, una do better for us. I just say see your face to know say I insult you. Una do better for us. Wetin una dey talk na true, but poor man dey angry, we no dey happy. Abeg, una pour una anger for, una pour wetin una dey feel about this thing wey this man talk about wetin dey happen for Nigeria. Una pour the anger for comment section, make dem know say we dey talk, make Google promote us, say see wetin Nigeria dey go through. Na good morning, abeg, make una no vex. Na good afternoon, na good evening. I no know when you dey watch am. Make una subscribe to this channel, make we dey discuss what we dey discuss. If you no dey even watch me from Africa, tell us, Nigeria, just tell us sorry for comment section. Just tell us, Nigeria, sorry o. Ehen, our mind go dey calm down. And make una help us tell Vice President say any day wey he wan talk, make he no tell us say make we no talk anyhow. Make he just tell us say dem dey do anything possible to make life better for us. Make he no tell us make we no talk anyhow, because hungry man no get patient. Thank you, Daddy. Thank you, everybody. Make una subscribe, make we dey talk, make we dey discuss matter wey worry Nigeria. Na good morning, good afternoon, good evening. Bye bye.